Natwara omugisha ogu kushemererwa aha puroguraamu y'eriizooba kandi n'okukukunda ahabw'okubaho obutoosha. Ku waakuba waatwegaitaho omurundi gw'okubanza, egi puroguraamu nituba nitutaayaayira abantu okukira munonga abaine bingi ebi baareebire. Ahabw'okuba ku orikumureeba eizooba rimwe, ogire eki waamwegaho. Waaza kuheeza puroguraamu nooba oine eki waayegire. Mbwenu eri izooba naatwara omugisha muhango munonga okutaayaayira omuntu waakura. Omuntu ogwo aine emyaka mingi munonga naija kugikugambira, n'omukaikuru kandi nka Ruhanga oku akora eby'embabazi eizooba ri naamuhikaho n'eizooba rye rya birthday. Ariyo naajaguza amazaarwa gye agu arikwija kutugambira emyaka ei yaahika omu nsi. Omuntu ogu n'omukyara orikukirayo obuyonjo, n'omuyonjo munonga, n'omuntu ayetwire, n'omuntu ari gye aha myaka ye mikuru munonga ku orikumureeba eky'okubanza kukora ni love at the at first sight. So waamureeba eizooba ry'okubanza noomukundiraho kandi nooyetenga na n'okuhurira ebirikuruga omu kanwa ke. So ndi omu kyanga eki barikweta Butenga omuri Kishuro omuri Birere disiturikiti n'eya Isingiro. Naataayaayira omukaikuru orikwetwa Joyce Kanuniira reka mwakiire aha puroguraamu. Naakushemererwa ow'eishe-emwe. Naakira. Nibakweta oha omu bwijwire? Nibanyeta Joyce Kanuniira. Kanuniira niryo waazairwe naryo? Ni Kazani. Oha? Erya tata eri yanyetsire ni Kazani. Joyce Joyce Kazani. Kazani? Ee niryo riri aha ndangamuntu. Kazani shi oku ori omunyarwanda? Nka ndi omunyankore weena omwiru. Tinkumanya eki bagyendereire, bakaba nibanzaanisa kwonka tokuhurira ngu n'obu Kazani zani mbwenu niryo eryo. Kikaba kiri nk'ekikubyo bakukweterera omwana muto ryahama. Ryahama. So abazaire baawe ni baahi kandi okagaba ozairwe mu mwaka ki? Abazaire bangye omushaija ni Zekyeri Bakabunzya ari akaba ari aha kashozi Nyakabungo omuri Bikonoka omuri Katereza Kinoni disiturikiti. Ya Rwampara. Omuzaire ow'omukazi akaba ari Zerida Nyabwisho. Nawe akaba naaruga kunuya omuri Birere, niyo yaamwihire. So obu ozaarwa eka yaanyu ekaba neeshusha ki omu by'entaasya, omu by'entunguuka, omu by'enyikiriza? Kandi mbwenu nk'aha mwanya bakaba nibabagambaho ki mukaba muri bantu ba muringo ki? Tukaba turi abantu barungi, abashaija b'abashongore, ba taata bakaba bari abashongore, bakaba bari abantu abatwire hamwe, batungire ente, mbwenu amaka goona gari orubaju n'orubaju reero ente ziri ahagati aha. Bakaba nibakingisa n'emihingo, nitunywa amate, nitukama, twakurira aho nitunywa amate, nitumara kucunda obu turi aha kandi nitumara kuhinga. Tata akaba ari omuhingi w'omwani, w'emisiri, w'entookye, wa byona akaba abiine. Akaba atwire n'abarumuna, boona bombekire hamwe kandi barikukwatanisa. Abaana barimu baingi ku bateeka ebyokurya barya hamwe, turiira n'omu kibuga, abashaija nibo baabaire nibamara kuteeka enyama kare. Obwire obu enyama ekeeteekwa abashaija? Ekyo nikimanywa. Ahabwaki? Nibo ahabw'okuba zikaba ziri nyingi, bateekyera eka yaabo reero abakazi basa oburo, reero abakazi bateeka ebyokurya bya kare bakaba nibateeka oburo, ekitookye bakaba batarikukibara ngu n'ekyokurya, basa oburo, bashigisha amashera, mbwenu abashaija babaaga nk'embuzi yaabo, embuzi kandi abakazi bakaba batarikugirya, kwonka bateeka buzima abaana So barya. abashaija bakaba bagyebagira embuzi yaabo Bateeka. bagumizamu bagyeteekyera Bagiteeka bagyeriira na n'ente nibagyeteekyera babagaburira mbwenu mwiguta, omushaija niwe yaabaire agaburira abaana. Agaburira abaana naatuheereza ebitongo bihango bihango twekiikuuza turi aha rwariiro, basosotora nk'omubumba gwona ahagati y'omuryango, n'ebiihuro babita aho. Reero baataata bashutama aha bitebe ebi eby'ekinyankore. Abaana bakaba batazaanira mu byokurya nyowe nkaba hati. Nyineeka akaba ashutama aha byokurya n'abakazi boona bashutama aho bagoya oburo, ebiihuro babita aho bihango reero obundi babwasa reero turya. Tuguma nitusikura aha nyama nitukwasa aha kishweko reero nitukoza omu rwabya rumwe. Reero nyineeka Enyama, enyama bakaba bazita buri omwe bamuheereza entongo ye. Bakiha ekitongo kihango oguma Ekitongo nakyo. kihango kikwasa nk'aha kishweko. Aha kishweko aho. Then orwabya Ruba rumwe mwena baruta aha ahagati. Ahagati aho mwena Mwena muguma nimukoza omwo. Nimukoza nikiba ruri ruhango. Reero muguma nimukoza kandi timukashekyera mu byokurya nyineeka ashutamiho Kashi n'omukazi. haagira ekyabaho ekirikwetaaga okusheka. Timukasheka. Ahi taata ari, ahu omuntu mukuru ari hakaba hatariho kusheka, abaana boona nibashemererwa nibarya bataireho akatima, atwongyeza enyama we akaba agira eki yabyaho kandi tiwe arikugigabura, aguma agiine aho naatugaburira natwongyeza ebishansha natwongyeza natwokyeza n'ezookize, emisito bagitaho bagishara, aguma nakwasa abaana nazigamba amaziina enyama. Akashansha omutima ensigo biki naabaheereza mwena oku mwetooroire aho. Kwonka ngire ngu ekyo kikaba kiri omu ka eyaanyu yonka nainga Kikaba kiri omu bantu boona. Nikwo kyabaire kiri. Mbwenu boona bakaba. Abashaija mbo baabaire bari ab'okuteeka enyama bakagaruka bakagigabura. Bagiteeka buzima nangwa ebihweireho hati naashwirwe. Hati ekintu ekyo nikyo nandiho niinyija kukubuuza. Ekyakiihireho kugira ngu hati abashaija nibenda tubagaburire tube naitwe twabasavinga kandi bo babe bari ab'okututeekyera, hati ekintu ekyo kikahinduka kita? Ekintu ekyo yaaba kyahindwirwe okushoma ahabw'okuba abashaija bakaba bateeka enyama mbwenu agigura agiteeka weena agaburira eka ye mwena amusikura abookyeza aha misito mwena barye. Mbwenu okushoma nikwo kwatu Tinkumanya nikwo bakaija kwatusisiire ediiri y'abashaija kututeekyera. Bakaba bateeka enyama nyingi. Okay. Beitu obwo okagaba ozairwe ryari? Mu mwaka ki? Nkazaarwa 35. 1935. 35 ebiro 20. By'okwezi? Ebiro by'okwezi Kwakabiri naazaarwa, naazaarwa ndi omujigaijo gwa maama mbwenu, omugurusi akaba aine abakazi baingi aine abaana baingi kandi nawe ogwo maawe yaaba ondiijo yaija ari. Kwonka abandi bakaba baaba baafiire, maama akaba ari nk'omukazi wa kana. Ahabw'okuba bakaba batariho, hakaba harimu abaana barikwenda barikureeta ab'okwija kworora abaana abo. Obwire obwo abakazi bakaba bakira kufa then Obundi yaitwa butandu, abamwe bafa nibazaara, obundi abaana bagumaho baboorora bakira, kwonka yaaguma naashwera mbwenu k'okushoberwa nooshwera. N'amazima. Naitwe So twa. mbwenu iwe orikuza kuzaarwa ori omujigaijo Wa w'omukazi maama. waawe kwonka hakaba hariho abaana abarikukukira. Abaana baka bari Bakaba ba. bari nka bangahi? Abaana? Abarikukukira abu waashangire omuka. Nkashanga bari abaana baingi abu ntarikubaasa kubara. Abatsigazi bakaba bari abu nkikwijuka bakaba bari nka bana. Abaishiki aho akaba yaahingiire akaba ainemu empangare ezindi. Akaba yaahingiire n'okuhingira? Akaba yaahingiire manya nyowe nkazaarwa n'omwijukuru w'omuhara. Mbwenu omwijukuru akankuratira ninzaarwa omuhara w'okubanza. Obwire obwo kikaba kikiri possible kugira ngu omushaija. Ou yaayenda naashwera ahabw'okuba abantu bakaba nibakunda kureeba mugyenzi waabo ati yaaba aine oburyo naagamba obugyenyi ataasya tibakumugambaho. Omushaija n'obu akuba aine emyaka nka nshanju ashwere omwishiki w'emyaka nka 18 nk'aho. Ningira na taata hoona oku yaashwire kwonka we akaba naareebeka gye atarikukura kwonka akaba ari nk'omuhara. Akashwera akaba naamukira hare ahabw'okuba n'abo banyaanyazi bakaba bashemereire kuba nibo barikushwera maama. Bakaba bari abashaija abashemereire kushwera. So Kwonka hagira abandi abakukurata ninga waaba omwana omwe wenka? Akazaara abaana baingi maama, akazaara omwojo mbwenu abaana ba maawe noshusha oti ni mwenda kwonka bakafa, naija nkuratwa omwojo afiire ari omu maka, hakurataho ondiijo n'abandi bakafa bakuzire nibariisa nk'embuzi aho, mbwenu yaija yaazaara abaana abandi naakuzire mbwenu niinye niimutwara n'omwirwariro Arikuza kuzaara? Arikuza kuzaara maawe, abandi abaana mbasharira muyambaho. Okazaarisaho n'omukaikuru otakashwirwe okaba wamanyire okuzaaza? Niinye nimbatwara n'omu marwariro nangwa kandi nkaba ntakakuzire munonga kwonka nkaba ninyetegyereza maawe anyeta ati reeta aho mundeetere aho ekibingo ninga enanka ekibingo ky'okusharira omwana. Kwonka abandi tukabazaarira omu irwariro, ow'ekibingo nawe akaba ari aho kwonka Naija naamutwara omu irwariro emirundi ebiri na n'omushaho anyeta amukwatira. Mazima. Okay. So omuri ebyo waatungaho omugisha waaza omu ishomero ahakuba ku orikugamba aha ka yaanyu neereebeka eka yaabaire eine ebintu birikumara. Bikaba birimu kwonka obwe hakaba hagumire omuntu kurekura omwana we kuza kushoma. Hati omu kicweka ekyo ku baagiire kurekura abaana, ow'omuri ka naakozesa amaani, hati hati haizire okushoma abaana boona oraatambiire omwana we kushoma hati tarikwija kuhaisa amaarwa. Nyikiriza tuhumureho kakye nitugaruka. Garukayo omu kahuumuro, puroguraamu n'ebahindukire kandi turi omuri Butenga omuri Birere Isingiro. Naatahire omukaikuru ogu n'omuntu eriizooba oriyo naajaguza emyaka 88. Kandi n'omuntu orabire omu bintu bingi munonga Haza omuri ebyo, bwanyima y'emyaka mikye omu bushwere, omushaija yaamwihwaho. So eriizooba yaahitsya emyaka, omwaka ogu yaahitsya emyaka 50 iba agyenzire. Kwonka ebi akozire ni bikuru, reka tugumizemu n'emboozi ye. Omu kika kyanyu namwo amaarwa gakaba garimu? Amaarwa Bakabahaisa amaarwa? Tukaba nitutema twekorera embiire. Omanya kare hakaba hatariho ezo enyamunyu ez'okutunda. Bakaba batakayegire kutunda ebitookye ahabw'okuba bari bakaba batariho. Bakaba nibahaisa amaarwa gaihwamu agandi. Imwe tukaba So nituhaisa. obwire obwo embiire niyo yaabaire eri aha katare? Embiire tubishomba, bitema tubishomba, tubihanika naanye nimara kuhanika nangwa kwonka tindaganywire amaarwa, nimanya oku banyuuka, nimanya oku bakuhuuhira, nimanya oku bakubitamu omu rwina, n'oku bakwarira orwina byona n'amaato n'okukaranga omugusha byona ebyo nkabikora kwonka nkaba ntakuganywa, n'okugateera obundi bagira ngu mwana we ija otuteerere amaarwa aga. Nza omu maato reero nteera Hati ntamu amaarwa nibagateera bata ekyomba kya omugusha nogukaranga nagwo tukaba nituguhinga reero mugukaranga oguta aha nanka ebitookye byaba byabiire eby'okunyobwa mukaranga ota rubengoosa ebihanda aho tokugusa gye nk'oburo noosa nooberenga Ahabwaki nibasa ebihanda shi baagusa gye bwaba nk'oburo? Amaarwa nibicweka binaino nibenda ngu bibe biri ebishate gasye kwonka bitacweka amashikya mbwenu gakabura kugigyenwa gye tigakurugamu gye. So byaba biri ebihande nikibanguhira Nigasya gye. Ninga nibaba nibenda kubifutana. Mbwenu ni nk'oku orikuba noosa oburo okasa gye ngu butaba ebihande mbwenu nabwo omugusha nibasa ebihande ngu bitagira ki bitasiisikara nabyo biri. Byona reero tuhaisa buri izooba obundi okibonamu Simooni yashengyezaho abone Simooni eyakare reero banywaga bataka. Egyo niyo yaaba eri emirimo yaawe toratungire bwire bw'okuza omu ishomero? Kwonka ekanisa ekaba eri haihi twashoma omu kanisa. Ekanisa egyo ekaba eri eha? Eya Kinoni? Egi eya Katereza eri omu baraza yaitu engoma n'omushaija Owatushomeise akaba atuura naarya omwiti kyamushana. Obwo omushaija naagyendera aha ataine na nkaito, ajwaire akakanzu kahikire aha, akakusangira nk'empare yaaba agiine ninga yaaba atagiine ajwaire akaroobe, akenda akeezirika ataho akakanzu kacweriire aha. Obwo akaba ari omuheereza w'ekanisa? Ekasha bikaba biriho, bikaba bitakabaireho obwo yaakaiha omu bahindi kakucwera aha akakanzu, okwihaho na n'akakanzu kacweriire aha kasangiire mbwenu ati. Obwo akaba ajwaire aheereza? Ee yaajwara atyo. Eby'obutagira nkaito kikaba kitari. Atambura n'orugyendo. Aija atushomesa weena n'aha shande agirayo akakuhika aha bigyere aho nako reero ashomesa akandi n'akokutushomesezaho aka buri izooba. Ekanisa ekaba eri haihi tushuumamu tushoma, tushoma tugiheza baguma nibakubuuza bari waahakwata reeba baza ahari wa baza ahari bwa baza aha nyikiriza baza biiha byona eiteeka ryona oriheza, okiriheza bamanya ngu waakushoma baiburi. Eiteeka naariheza naashoma baiburi endagaano baatutwara aha mugigi, twagyenda twabuuzibwa mwena muze aho musiiba muri nk'aha nibatwara omwe nibamubuuza ayemerera ashome ekicweka, bakurangira ngu biikura aha obiikura ohabona oshoma, bakireeba waahabaasa reero weena waashoma babateera omu ngaro bakuhandiika oze aha kicweka ky'emyezi mukaaga, waaremwa agarukayo. Hati obu aha kicweka ky'emyezi mukaaga mukaba muba nimushomaho ki aho kandi? Nabwo nimuguma nimushoma omu Baiburi, nimushoma oburundi, nimukora emirimo yabashomesa kwonka muzamu bababuurira ekigambo, babashomesa eshaara, eshaara zoona ezi ikumi n'eibiri muzikwata n'omu mutwe. Ekintu ku mwabaire nimushoma mukabishanga muta? Bikaba binuzire, orikuhurira nooyenda ogumizemu nooshoma, bikaba bibarusya, Hati okabishanga ota? Nkabishanga biri birungi kwonka ahabw'okubura esente oreeba nibakwendeza ngu ngu ogu ngu kuri yaaza nk'omu ishomero ngu yaanaaza kusinga ngu yaanaaza kuba gye, tokureka kumara kushoma gye, oreeba bakusiima babata aha kicwekamu batizibwa. Hati wagira ngu bwanyima y'emyezi mukaaga hariho abaabaire baremwa? Hati N'emyezi hati. Okukwata eshaara kukaba kubarema? Hati waaruga omuka, omu kakanisa aka akakye bakutwara aha buriisa, mwabuuzibwa baaza kushoma emyezi mukaaga y'okubatizibwa, waaremwa noogwa. Hariho orikuremwa okukishoma, baakurangira ngu hati biikura nka Mako ninga Matayo, emurema ninga ayemerera abura kukiranga gye kukishoma, aremwa. Ngu ngangwire okwo ogarukeyo oze okukishoma. Agaruka omuka ashoma baija bamureeta agaruka abuuzibwa aze aha kicweka ky'emyezi nabwo akaba naayetegyereza hati nibabatiriza aho aba abantu kuri nibamanya kushoma mbwenu aba hati bo tibakumanya kushoma aba abakaikuru bakubatiza. Kwonka aba kare bo nibamanya kushoma ekitabo, nibamanya kushoma enyikiriza z'omu mutwe ezo n'omu kitabo naazeshomesa. Hati ekyabaire nikiba nikikugyema munonga ngu oshome egyo myezi yoona ngu obatizibwe kikaba kiri ki? Ekyo Okubatizibwa shi ekintu kukaba kuriho ki? Mbwenu akare weena ediini obu yaija, oku twarugire kugitaahamu okaba noohurira nootaho omutima noomanya ngu kinu yoona niyo yaazaire amariisa aga goona n'eisingiro, n'aba kunu eisingiro bakaba nibaza Kinoni, baza kushomayo oburundi n'amashomero niyo Hariho biri. ebirabo ebi baabaire babaha, hariho okugira ngu iwe ori omunyadiini obatiziibwe, hariho ekyabaire kikukora ow'omutaano, mukaba mubikunda ki ediini Kandi mukaba mugikunda tubikunda ki ahabw'okwikiriza bikaba biri birungi kandi na Archbishop ogwe Akaba agyendesa ebigyere naaza kwombeka amakanisa goona agu yaayombekire omuri egi ensi yoona, n'eisingiro na Ntungamo n'okuhingurayo, ensi yoona akaba agita ediini agyenda naayombekaho ekanisa, Archbishop Eric Sabiiti ogwo akaba ari Reverand ari omwahure. Kandi akaba aine mukuru we ari ow'eishaza. Boona bakabuurira engiri, baayohereza engiri omu nsi, batemba ebibungo ebi aronda abantu nka ikumi aho bamushagara. So iwe okaija waabatizibwa mwaka ki? 47. 47 okaba ogabirwe ozairwe 35 waabatizibwa 47 mbwenu okaba oine emyaka 12? Okay. Ku waaherize kubatizibwa haabaho ki? Naaza omuka. Waakora mirimo ki? Emirimo ya tata ekaba eri mingi aho kandi akaba naatureeberera tarikwenda ngu ogire ahu waaza kureka kwegyesa emirimo ye ei arikukora ohinge, okore ebi arikwenda akuragiire, oyeyerere enju, mumaare mugire kandi akaba atarikwenda binyaatsi ngu babyarire omunju, we akaba akunda ngu bamaare ati nimwenda kugyosya, noreeba ku yaabiire ahaiguru eriyo ebinyaatsi. Ati nimwenda kwosya enju ati mumaare, ebyo ebinyaatsi nibireeta enkukuni, reero tumaara reero tusiigiriza enju yoona eguma neereebeka gye. Okay, omu kumaara okaba ori hanu? Niimaara gye na hati, na nakunu mbaire niimaara batakareetsire ebyo, aga amaka turiyo nitugamaara. Omaara enju yaawe ogiteerana n'amabara, omuntu ahikaho ashamaara? Bata aha kusinga tusinga. Mazima aba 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 abakama Abakama barabamu nibagira ngu ngu amaka nituza kurambura orasinge amaka boona mukore obuyonjo, obuyonjo tukaba babwine abo abashaija ab'okuzengyerera nibaza oku n'oku. Tata akaba aine enju mpango ya mwamba nungi, niwe yaabaire aine enju nungi aho. Kwonka aine omwani, aine entookye turya tugira kwonka tinabahikiza ku baatooraine abaana abo, abashaija baarekura abaana baarekura aboojo, ngu oraba atarekwire omwana akaza kushoma nibamwima amaarwa ninga bamuta omu kihome, baarekura omwe. Ahabw'okugira ngu Abo abaana abakuzire babareka bizinesi yaabo y'amaarwa barekuraho omwana omwe kuza ngu ninga nibamukoma abashaija barekura abaana ababaire nibatukura ti aboojo. Nabwo bakaha akashomero kari hare kari Rugando nk'owakuruga aha kaza nka kabeerebeere kuhingurayo, abaana bashoma babagurira yunifoomu bashoma itwe twagumaho. Kwonka twaguma aho twayegyera eby'omukanisa. Kwonka okahurira noyegomba kugira ngu niiwe oze omu ishomero ninga tikiraku. Kasha abantu boona owaitu baaba obumwe kandi itwe tukaba tukingirweho tihariho ababaire nibazayo. Hakaija kuzayo ab'omuteero nk'ogwa kashatu okwe, baashomire abo aboojo baaherize kuza hare barikuza nka za Kitunga niyo yaabaire hariyo ishomero. So waaguma omuka waakora emirimo yaawe Naaguma omuka nk'omwana w'omwishiki. Ntoroka ebiibo, ntuhinga, muzeeyi akayanga ati muhara gata omwani gwangye, tushoroma omwani, twanika omwani, tuboneza twera, batunda, obundi tugureeta Mbarara n'omutwe. Muta omwana aha mutwe kuruga Katereza mpaka Mbarara. Kashi mbwenu bakaba nibagugira bata, ayeta bagyenzi be ninga aboojo be bekorera batwara omu Bahindi Mbarara bakyera kare. Bwaza kusheesha nibaba bari ahari mushanju ezo eza Rukikye baija nibwo enkoma baija batunda omwani bazayo batunda. Baaheza kuguza. Emotoka shi obwire obwe zikaba hatariho nka za baasi kugira ngu baaheza kuguza bakoreho transport batembe? Emotoka zikaba zitakabaire ez'okugira ngu buri muntu atembe aha motoka atemu esente. Emotoka zikaba ziri ez'abahindi, ziri ez'abajungu, nk'omukama niwe yaabaire aine nk'egaari, mbwenu abashaija bakaba nibeekorera n'amaarwa bakaba nibageekoreza omutwe batambara. Ayeta bagyenzi be bamwekorereraho baza omu Oshanga aha ruguuto abantu ebisi bataire aha Bagareeta mutwe. bagatundira aha rutindo bakaba nibagyeta amagyengo. Okay. Mbwenu waija waatunga ryari eka? Eka, eka naija kugitunga omu mwaka gwa ataano. 54. 54? 54 mbwenu naatandika kugamba obugyenyi. 54, 55. Hati omushaija nkaija kumutunga, omushaija ogwe ahabw'okuruga kunuuya. Kuza kushomera okwo omuri Rwampara, omushaho wangye naaruga okwo enyima y'ebibungo biri oku Kabuyanda okwo aha mitwe okwo Ntungu, Kabuyanda na Ruhiira. Hati nawe akatwarwa kushoma okwo owaitu barikugyenda kuronda ahu eishomero riri n'ekanisa nkuru ahu eri, niyo yaabatiriziibwe. Hati aba naashomera okwe, naashomera okwe beekorera emitwaro y'esaano n'ebihimba n'emitwe kuruga okwo kutaaha za Kinoni kuronda ah'okuraara, oguma naararaguza nk'oku nibashomesa ei baamuta Beitu obu aba yaashoma ngu abatizibwe? N'eishomero akaba naarishoma. Hati ku baba bari okwe, benda kubatizibwa. Noreeba abazaire baabo bakaba bari hare, bakaba nibaza kuruga kunu nabo kuteera omuhanda okaza kwemerera kinu n'omwana, yaija abazaire be babura kwija, haija bakye, eshaaha egyo bashutamire omu mwanya wagize ngu nibaija kwija, Bakaba bari aho ngu bashoma ngu beitu abazaire banyu boona bariho, otiine muzaire ngu mwemerere abazaire b'abantu, bemerera nibabacekinga aho bari omu myanya bajwaire, omuzaire abura ngu orugemu, omuzaire ku araabe yaabura otabatizibwa, ashoberwa arira ati mbwenu shi hati tiinyine beitu nangwa ati mbwenu hati abazaire bangye baabura, mbwenu areeba aho omushaija ari omu baana naayemerera abandi, amweshengyereza ati nyabura mushaija we ati nyabura nyemerera ati kwonka abazaire bangye baabura ati hoona naaruga omu mwanya amwehongyera weena ati hoona shi iwe ou ntakumanya ati owa nkahi ati ninkwemerera nta? Amwemerera ati nyabura we ati mbwenu nyemerera ati ku oraabe nokunda amazima gangye ati noija kuntwara eshaaha egi naaruga kubatizibwa ntaahe owaanyu oreebe ngu naataahayo tindibura ahabw'okuba kare omwe owaakwemerera akaba otamuburaho omuntu waawe. Hati amwemerera omushaija ogwo akiine embabazi amwemerera ku aruga kumwemerera ku baheza ati mbwenu nooza kuntwara ohanyoreke ngume ondeebe ku naaba omwana waawe, amwijana amutwara okwo owaabo ahareeba akaba naaraara okwo nibashomesa kaaza kumara akagira ati bishi obu oza kuba oboneire okwo nibashomesa b'amashomero ati ku orikwija okaraara aha, omutsigazi araara aho nawe akaba atakabiire mukuru munonga, aguma naraara okwe owamwemerereire hakaba hariho hariho nk'oku ei mwareetwa akakoma amwemerera, araarayo mbwenu aba omushaija murungi atuura n'ogwo mushaija, n'omushaija akaba aine n'omukazi we nawe boona beemerera abantu bakunda abantu, abantu boona baruga okwo za Rukandagye na Bugamba baraara okwo boona baba banywani baabo, nawe yaabajwangamu. Kwonka yaagawa naakunda okugorora, ati hoona shi hoona nyowe ka naabura, akare omwana w'eishomero akaba atagyenda atagoriire, mbwenu buri muntu waaza kushoma. Bakaba nibagorora ab'eishomero obwire obwe, bakaba bareeba ngu baagorora noomanya ngu kaaki waaba otagigoriire n'ebambi. Hati bakaba bakikora bata? Bakaba nibazitiiza, Za paasi? baguma nibaronda ahu eri agyenda anywa nayo agorora. Mbwenu we kandi ahabw'okutuura omu bashomesa akaba amanyiire kugorora ngu ajware ebigoriire. Hati bamugira ngu kwonka ngu paasi ngu eri owa nanka. Ngu eri owa Bakabonzya ngu we aine paasi z'abatabani ngu abamwe tokumanya ku bari okwo omu rutaro omanya bari Buganda ngu niyo eri ati ka nyije nze kugimushaba ngu aa ngu hoona noogyezayo noogimushaba mbwenu nka abaitsire obugyenyi bazayo bamugira ngu ati nyowe ninza kuzayo nze kugimushaba. Okwo n'owaanyu? Hati ogwo omushaija yaija yayetuura aha Aramutsya tata. Kwonka nyowe nkaba ndi akaana kato, areeba kari aho kekoreire ebitookye nimpata na maawe aho obundi aha kiyungu, aija ayetuurira muzeeyi, muzeeyi aine ekitebe kye obundi ariyo natoorana omwani gwe kafiifi. Ahakuba nibagushekura, manya tukaba nitugushekura tutwara kirindi, amubuuza ati muzeeyi ati nanye ngiye kukushaba paasi ati bagira ngu oine paasi, ati hoona shi iwe omushaija we ati omwana we shi ori owankahi iwe orikuza kunshaba paasi, ati manya ati nindaara oku owa Eriya ati aha ahaifo oku, ati mbwenu muzeeyi ati ompe paasi ngorore, taata amugirira embabazi amuha paasi, abo ababaire bari aho ngu beitu iwe okaba ngu omushaija nowankahi ogu owukuha paasi, ngu hoona shi iwe ngu iwe ogu omushaija wamwihaho ota paasi, ngu oweitu ka nitutinayo, ati nyowe yagimpa paasi agyenda agorora, abo aboweitu nabo abakumuhurikiza bagyenda bamubeiherera ngu nomanya omwojo ogu oku akutwara paasi, akagyenda ngu agororera abantu bokwe boona ngu boona bagorora, ngu nibagorora bamwanga. Aija agishaba taata agimwima ati hati shi nibagira ngu kworikutwara paasi neeza kushwekyerayo okwe endiijo noogororera ensi yoona, ati mbwenu nyowe nimba ningorora ogwangye ogw'omwenda tihabw'okwenda ngu batanjuma ab'eishomero, ati mbwenu nyije ngororere aha hanu, ati ahabw'okugira ngu niinyenda ngu nyowe ngorore empare yangye ati niinyija kuguma ningororera aha, areeta yunifoomu ze azigorora. N'emeeza ekaba etariho kwonka eine ebitebe birungi by'okugororeraho ebiri nk'eki kwonka kiine nka ofiisi ziti, agororeraho ayetahira, areeba akaana karikuhaata na nyina hariya agyenda areeba ba maama ati ohuriire gye mbwenu twena tuguma aho. Nobu babatizibwa nkaba mbakwatiire emyenda nobu bari baingi nkaba obundi twekorera emyenda y'abaishiki beitu abaaruga kubatizibwa, tukaba twekorera emyenda tukaba tujwarira omu muhanda ahabw'okuba tukaba tutambura orugyendo. So muba mujwaire ebirikwera? Ebirikwera bajuura ebi ebi baajuura tubyekorera itwe abaana. Okay. So mbwenu hati omwojo yaaba ow'okwija Omwojo oyo yaagororerayo ku baba bari aho bagyenda na namwenda bataaha Mbarara. Barugamu omu ishomero eryo bataaha erya Mbarara baza okwe batuura batuura. Kwonka obu Tufuruka. yaaba aija kugorora iwe okaba omureeba oreeba Nyowe nyowe nka nimureba shi nyowe nka nabiire omwishiki w'okukunda aboosho. Osho Nyowe okukunda nka nabwo ninde kwine emyaka ngu eri aho ngu hati egi nyowe emyaka nka ngu mba ndiho tikikunda. nimpaata ndeeba omushaija naitwe nitugira ngu omushaija ngu paasi nagitwara kuriya kuza kugororera abantu. Beitu shi Bakuru bangye. yagororera abantu baingi, paasi ka gatari mashanyarazi ngu gaaza kuhwaho, kikaba kiine buzibu ki bw'okugorora abantu baingi? Banyaanyazi bakagira ngu otagaruka kumuha paasi yaitu ngu beitu noomanya ngu ogu mwojo naareetwa abaishiki beitu ngu tokureba barya tukaba twine bakuru beitu boona bari aho, areetwa okwo omunju eya muka tata erimu abaishiki na shwento erimu ngu ogu mwojo naareetwa abaishiki beitu ngu tuza kumuteerera paasi. Ngu shi we ku araabe naagorora omwenda gwe akagyenda, atyo agyenda. Mbwenu ahu agyendera tufurukaho, tufuruka aha ahu itwe turi, aha aha rushozi ahu twakuriire ahu twazaariirwe, tufurukaho twambuka kandi aha ntookye aho nseeri kakye ku waakwambuka hariya. Mbwenu ku yaarugire okwe Zambarara naataayaayira omuzaire we, banywani abu yaashomiiremu abo aba Katereza, Ati bishi ati oriya muzeeyi akaza hi? Ngu muzeeyi akambuka ngu akagyenda kuriya nseeri, ati kwonka akaishiki ku naabaire nindeeba hariya ati kaakuzire ati tikaakuzire hati. Mazima obwe namanyisa iwe. Abataayahiire naaruga Zambarara okwe naashoma Mbarara. Okwo ori akaishiki karungi munonga obwire obwo. Mbwenu nanka ababuuza ngu bakambuka kuriya nseeri, aguzamu omuhanda. Kuriya Nyakabungo otazayo okwo ahu twabaire turi, ashuuma manya akashangamu amaziire, manya ahurira ow'aha muheru, ahurira ahurira akaana nikarira ku tumwishura ashutama aho, aba aturamutsya twena na maawe, n'akaana bamanya amaziina abaramutsya, ati bishi ka mwine n'omwana ati ku mundeetera akaana nkatooraho, Akaana nkagyenda nkakamureetera, atoora, hagyenda omushaija ataaha, hati naanye ngiye kubareebaho haza okwo abuuza abazaire be abamwemerereire, ati omwishiki naakumushwera oriya? Hoona nangwa oriya omushaija ngu naamukuha, manya kare oku otakweragiira kuza kugamba n'omwojo orikuza kukushwera. Ngu oriya omushaija takumukuha, abashaija ka baingire baingi abashaija bakaba nibanganzya bampandiikira otubaruha abantu batundetera. Hati nyowe ako tinaakazaho. Hati obu bariho babaire bakuhandiikira. Abashaija bangye abaabandize. Omugurusi akaba atureeba otwo tibariho ninga niiwe byabaire bitama just. Nkyanga kubwikiriza beereeta kugamba obugyenyi kyakare. Kyakare bakaba bagamba bata obugyenyi? Nooreeba omuntu yaakyera kare ngu ati nyizire kuzaarwa aha, ati nyizire kushwera. Otyo. Muzeeyi we akagira ati oizire kushwera? Nooshwera oha? Ati nanka, ati irooko irooko irooko, ati nooshwerera oha? Amugambira ei barikuza kumuha. Ogwo akaba atari ogwo orikwenda omukazi kureka ou ajwekiire? Ogwo omugambi w'obugyenyi. Ati nooha ou orikushwerera? Ati nanka, ati kandi nooshwera oha? Amugambira ati irooko ati irooko ati otagaruka n'aha. Ati otariija kugaruka omu kibuga kyangye hagyenda omuntu. Mpaho mpaho. Owaakushwire yaagira ou yaarabiramu. Mbwenu hati ogu. Kwonka we mukaba mwaganiire hamwe iwe nawe mwenka? Ogu mushaija owangye ogu? Omushaija akaba ari okwe naagambirayo. Orikubihurira obihurira abantu bakureetera orugambo. Tibarareetsire rugambo mbwenu akarugaho yaayizire akaba ari omuhwanshoni akarugaho yandeeba twena tukaba nitushoma aha buriisa yaija yandabaho akaine egaari kandi obwo waagura egaari yagiijaho, yagiijaho naaruga eisingiro nambarira ye yagaruka yatayaayira abazaire be. Ati nyizire kushomaho ati kwonka naanye nyine eki ndikwenda kukugambira. Toreeba omushaija nayenda kungambira ki eki? Iwe Akanyebuganda ati haine eki ndikwenda kukugambira. Ati niinyenda kukugambira. Ati otaija kunsiga ati nyije nkugambire. Obwo mukaba mutakatandikire kushaba muriyo nimugyenda aha kanisa? Akangwaho mbwenu twaruga omu kanisa ati otakansiga. Oyemerera aheeru. Ntoora shi omushaija ku ndaaze kumurinda kandi baareeba nyekoreire omushaija nitugyenda nkwasize, naija naamurindira aha muhanda gw'okushuuma owaitu, gw'okushuuma obuseeri bwaitu. Yaija yanshangaho. Kwonka obwo obu waabaire nootambura kuruga aha kanisa kuhika mpaka aha muhanda, iwe omu mutima gukaba nigugira ngu Hati mbwenu omushaija naayenda kumbuuza ki? Tihariho nk'oku waakiteekateekireho? Nkaguma nindya nti ka ngyende ndeebe eki arangambire. Yaija yangambira. Ebiteekateeko tihaine ahu byakuhikize aha ki arikubaasa kuba naayenda kugamba? Yaija yangambira ati abashaija nabo okabangangize, abo abu tibariha, abu taata arikubinga bakiija omu kasha babinga ati omuntu arahotooka. Abu sho yaabaire abinga, tihariho n'omwe owaabaire ou omutima gwawe gwakunzire okagira oti kwonka we taata ogu yaabingira ki ka yaaba aridiirwe? Abandi abandi bakuru bangye bakaba babareeta kifuba ngu ayi ngu beitu we naagira ngu irooko omugambe obugyenyi ngu naija ngu naija kwikiriza ababinga ati imwe tinkubenda aha. Ati orayetwara ei atariho toka. Akazire. Wayetwarayo takakwikiriza. Beitu ogire ngu hakaba hariho okwetwarayo hakaba kutariho. Kikaba kitangwa. Mbwenu aha muhanda gw'okushuuma owaanyu. Aha muhanda murindira aho. Tegyereza omushaija ati mbwenu shi hati hati ku orikuba ab'owaitu nibaba nibareebayo ngu abashomi baija kare iwe osiibe nkahi? Omushaija aija aza angambira. Ati naanye niinyenda ngu oije nkushwere. Mpurira naashoberwa nti hoona shi Ogwo akaba omushaija. ari omushaija w'okubanza kukwegambirira. Abandi bakaba bahandiika otubara. Ogwo we yaija direct. Abazaire be bari abamwemerereire bagira ngu ngu tuza kuzayo tumugambire ngu obundi naaza kukwikiriza ngu na muzeeyi nakwikiriza haza kandi muzeeyi we akamukunda. Kwonka iwe okunda ninga ofa okugyenda Hoona shi omushaija ka n'owahare manya agamba kunuya nyowe nka ntakugimanya tugumisiriza aho. Kwonka shi ekyahare kuza aha rubaju tihariho oku yaakushemeize? Omushaija akaba ari murungi aine egaari akaba aine n'emicwe y'okwebundiriza akaganiira na bamuzeeyi. Na muzeeyi akamukunda ati ogu omushaija aine emicwe mirungi, ngu reka reka ngu omushaija aine emicwe mibi ngu ruga aho, ati nyowe omushaija ati ogu naaza kumutwara, owaizire kugamba obugyenyi. Omushaija nkamwikiriza kwonka obugyenyi bukatuuraho. Ishe nawe akaba aremeire okwe omu bibungo ati tindikuzayo okwe, nangwa yaamugambira ati nyowe tiinyine bwire bw'okutaaha okwe kuza kugambayo obugyenyi, baatuma Kateerarime, Kateerarime yaija amubuuza muzeeyi ati hati shi omwana ogu aine ishe? Ati eeh, ati hati shi ku aine ishe, ati hati nimuza kuhotoka ryari? Ati ahi ati muzeeyi ku oramubone ati mwije. Baza okwe baronda muzeeyi, muzeeyi aremera okwe akaba ari omukama w'oku owa Kabuyanda na Kikagati aremerayo, nawe muzeeyi akaba aine eihe ry'abakazi ari okwe nawe aremerayo okwe baguma aho, agyenda aronda ishento. Ati muzeeyi ati mbwenu hati yaayangire ati shwento antware tugyende na Kateerarime tugyende tugambe obugyenyi. Ati baija bamanya yaakabatumaho muzeeyi abareeba ati kwonka niiwe ishe omwojo? Ogwe tata ati ndi ishento ati otakambeiha ku oraabe otari ishe ati otiija aha. Ati ishe ariho? Ati ati ariho. Ati n'ekimuga ati we yaatiizire aha tihariho kwikiriza aha ngu ningamba naiwe ati omuntu aine ishe toirooko ati ahu aribonekyera atariija. Baza okwo baronda muzeeyi obugyenyi butuuraho. Iwe obwe ohurira ota? Tinyine eki nimpurira nkaba nimanya ngu ndi aho ahu ndishwerwa. Mbwenu shi iwe bakugamba ngu nibenda kukutaasya? Kandi bakaba nibarahuka, otagira ngu n'obu obugyenyi obu barikugamba hati nyenkyakare omugore akataahamu, nibumara obwire. Omwaka guhwa hazaho ogundi. Ekazaho emyaka. Wangi. Ekazaho. Omushaija ashaba nagaruka nimuganiira ninga. Aza okwo aronda ishe ahu yaabonekiire, bagaruka. Akuhandiikira amabaruha mukaba mutwaza mugamba. Akaayizira. Nawe obundi ati mbwenu shi ati muzeeyi obu yaayangira ati kandi nawe ori obu yaagira ngu muzeeyi ku araabe atagiire tariine eki arikugamba ati ngu tihaine kukwikiriza kwona, muzeeyi yaarugaho yaija baamureeta.